Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hmo no kuv yuav los hu nkauj txhawb nqa thiab qhuas txog peb tus Vajtswv Ntuj. Mas caw txhua tus ib tsoom phooj ywg nej los koom kuv thiab peb kev hu nkauj ua ke nyob rau ntawm phau nkauj 435 uas yog nyob rau zaj ib, peb yuav koom kev hu ua ke na yom. Ntiaj teb thiab qaum ntuj qhuas Vajtswv, nws foom koob hmoov rau cov ntseeg nws. Peb qhuas Vajtswv peb Vaj Leej Txiv, qhuas Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig. Noob neej txawm yog yuav nyob qhov twg, yuav tsum txaus siab pe hawm Vajtswv. Tsim nyog peb los qhuas nws kawg nkaus, nws yog peb tus Vajtswv Yawm Saub. Yog Vajtswv tsis ua tus ua tsi, noob neej yeej tsis txawj los tshwm sim. Vajtswv ntuj yog tus uas ncaj ncees, nws hlub thiab tas ncua peb noob neej. Taug kev ncaj ncees mus cuag Vajtswv, ua siab dawb siab zoo pe hawm nws, mloog nws tej lus qhuas thiab lus qhia, thiab tsim nyog peb ua nws tsaug tiag. Amees. Peb hu xaus zaj nkauj no muaj tsib nqe. Yog hais tias thaum nej muab coj los mus hu qhuas peb tus Vajtswv Ntuj nyob rau hnub vas thiv, nyob rau hnub vas thiv, yog thaum lub sij hawm uas Vajtswv Ntsuj Plig, Vajtswv tus Ntsuj Plig los ua rau nej muaj kev zoo siab, nej yeej meem hu tas siab tas ntsws, hu luag ntxhi, hu ob peb lwm los yeej tau tag nrho huv tib si na. Ces zaj nkauj no kuj ib yam zaj uas zoo kawg nkaus li thiab. Ces yog thaum uas nej muab los siv hu rau hnub so xws li hnub ib ne yom, ces kuj yog ib zaj uas zoo kawg nkaus li thiab.